Kuva yishimiye ni kera azana amategeko ngaha muri uru rugo. Reka ndamukomeshe. Amenyereye azashaka akaca atora amazi akanwa, ndamwereke, ndamuhane, ivyo nzomubwira vyose azobikore vyose, amazi muri douche amesurira. Ndamubwiye ati nyarukura amazi muri douche, aca agenda ariruka. Ah, amasutsi yanje aracafuye, aca ariruka. Ndagukomesheje. Sawa. Steve, ibyo ni bihe? Mama. Mama. Hari ikintu rero nari maze iminsi ngomba kukubwira. Urabyumva? Kigiye. Nziza. Ndabyo munywa ayo mazi. Amazi rero n'amazi ndayasanze hasi, ndayanonse ibisanzwe. Aya mazi kuko narasize ngaha ya so wawe. Yari amazi iwawe, ndabwiye ngo uyanywe. Umviriza. Kene ndabwiye ngo uyanywe w'amazi. Oya. Oya, amazi. Kube ko ufise uhoraho wamushika imisozi. Mama, basi urazi ko ndagukunda mama. Umviriza ndakubwire mama, je kuva kare hose naragomba kubikubwira mugabe kamba basi kumpa kabisa. Ibyo ni biki byagufasha? Mama. Ibyo ni biki Ndagukunda byagufasha? Papa guma yikorana ari wenyine yo mama, oya, ibi bintu papa je singiye kubimwemerera, je naje ndagukunda, oya mama, oya mama. Icara ngaho mu Mama, mazi. please, ndagusabye mama, nyumviriza basi naje. Aya mazi kuko narasize ngaha ya so wawe. Yari amazi iwawe. None ndanyoye naje hari na kimwe gusa. Kubera ko washitse uyanywa. Kubera ko washitse uyanywa. Mama, basi nyumviriza ibyo niko ndakubwira, rega je ndagukunda, papa guma aje hariya gufata ari wenyene kandi nanjye mba nshaka kugufata mama, wewe ibintu nk'ibi iye kweri we. Mama. Icara ngaho. Uriko urabyumva? Mama, umviriza basi. Uriko urumva? Mama, umviriza, reka ndakubwira. Mana yanjye. Mama, none nk'ibintu n'ibiki basi? Umviriza. Icara ngaho hasi. Ya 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 ya, ivyo ni biki? Ivyo ni biki? Ivyo mbona ndiko ndabonesha amaso yanjye ni biki? Ndasubiyemo, mbwira, ivyo ndiko ndabona n'amaso yanjye ni biki? Chéri, karibu. Manzu, ivyo ndiko ndabona muri ko n'umuhungu wawe ni biki? None umwana kugumbira mama we ni ibintu bisanzwe. Ndasubiyemo, nzananye munsi y'urugo, munsi y'inzu, nza numva ivyo muriko muravuga, gusoma asubira kandi ashaka gusoma, ivyo nano ni biki? None icyaha kiri hehe? Papa, je ndagukunda mama. Icyaha. Ndakubwire, ndakubwire. Oh, karibu cyane. Twubahane. Mama, ndiko ngaho. Twubahane, twubahane, ndasubiyemo, twubahane. None. Manzu munsigure kwanza ivyo murako murakora ngaho Ndamegekwa ngaho. n'umuhungu wawe, nshaka mumbwire ivyo mwariko murakora. Umviriza, icara hajya, icara ngaho. Narakubwiye ko ibyo babizobinyukana, nabikubwiye kenshi, mugabo ndabona byafashe intumbero. Uzobaze wowe ubwacu n'uturogo. Chéri, ni ukuri ni hano. Ndasubiyemwo, ubwacu n'uturogwa, ndasubiyemwo, ubwoko bw'iwacu ntiturya imiti. Ndakwinginze chéri. Icyaha je nagikoze. Chéri. Ndasubiyemwo. Chéri, ndakwinginze. Urazi yuko umaze kungerageza kenshi mwana akakunumira, iwacu nta biti. Reka utabibonye chéri, barameze. Kubera iki? Bande? Barameze. Bande? Umuti chéri. Bande? Bande? Wowe nawe urakora iki? Wariko urakora iki? Wowe wariko urakora iki? Je mama ndamukunda. Subiramo. Ndamukunda mama. Urabona ibintu ugize kuba umwana wawe, urabibona? Chéri, ndakwinginze. Ngoma ndakubwira agateretse kaba gasemye, ngoma ndakubwira ikintu kimwe, kumbe iyi miti ihitanye umwana yari guhitana jewe, sawa? Chéri, mbabarira. Rero ikintu kimwe rero nakubwira, aha uzogaruka ngaha ari uko uzananye umuryango wawe, kuko imiti wazanye yari guhitana jewe, sanzwe yahitanye umwana wawe. Hama kibondo nawe. Apana kuza urafata ibyo ubonye byose wuhura. Urabona nyoko namukuye iwabo, ndamuzana, ndamukwa, mugabo urabona ko kugira ngo asigarane itunga yaruha kuzana imiti, kandi imiti urabona ko ari uburozi isubiriye. Ibi rero ibi mpaka umuryango ukorane. Ndakubita gera mu rugo kwanza, genda, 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 umumagara umuryango wawe wanyu, hanyuma ndabikora byose. Wowe nicyo turakubwira, ndasubiye mu cyumba cyo n'uwinjira, nakubwiye ndekura, ndekura.